Questa poesia ipotizza l'idea secondo la quale il Padre Eterno, intento a reggere e governare l'universo, nel momento in cui si sofferma ad osservare ciò che accade sulla terra, rimane tanto impressionato da ritenere necessario inviare sulla terra un altro Redentore. Mettimm ca pecché si 'o Patretern, vedenn tutt 'o schif de stu munn, vedenn che addò 'e cose vanno storte e non riuscimm a metterci d'accordo, destra e sinistra, vedenn ca se fann 'e uerre a tutte vanne, ca ste ce more de fame e ce s'abbuffa, ca sta 'a camorra, 'a mafia, 'a delinquenza, ca aumentano ogni dei drogate e malattie, ca 'a gente addò s'accide come niente e 'a vita che 'nce date non vale mo cchiù niente? Vedenn ca invece de fa amore che farse 'na famiglia, mo aveste 'na provetta che ferte fa sei figli, Mettimm stava a dice ca face 'na pensata e 'o figlio Salvatore 'o face 'na sciarrata. Beh, io penso che pure iddo si trova imbarazzato. Perché per esempio chiama San Giuseppe e dice Vedi papà, siccome 'o munno si è guastato, 'a scena arreta abbascio a dena sistemata. Mi raccomando, appena arriva 'a prima dei, ta capena vacantei, illibate e berafat che si va chiamare Marei. E va finisce un altro figlio, miracoloso e insiste, insomma, un altro Gesù Cristo. Già a sto punto San Giuseppe, con rispetto e con la crianza, non face cchiù niente. Con un braccio a mano alzata, o risponde un po' incazzato. Padre te da calato. Non avesti, dice che in effetti so poco con me. Non ha visto che presepe io mi trovo ogni volta a questo uovo. Ma poi, tu che sai tutto, ma come non ha saputo che i Vergine Maria sopra la terra hanno venuto? Stava a dire San Clemente, che sta detto al censimento, che si contano con una mano i Maria che stanno sani. Non stai uno, lui mi ha detto, nella Puglia, ossia a Barletta, ma che essendo benestante, lei rifiuta tutto quanto. E una certa Maria Rosa, ne s'alzata e zoffocosa, e c'ha che mi presente già spalata e con un dente. E ci quando vo cabesce, sape che s'ha messo desce. E che secce che cacciate sette oiate laureate, certamente sotto abbatte che di momento afferma fatto. Meglio devono a capire che poi avesse partorito senza clinica e dottor, in da peglia a mangiatore, sattanava a mezzanotte senza mente né cappotto, tenne vero che andre sette, invece a porta mamma sbette. Ci mi vanno poi coraggio di prometterle un viaggio e che a porta ritta ritta a vedere pure l'Egitto. Iei, iedi o creaturid, tutte e tre con ciucciarid, mi risponde proprio ieri è tornato da crociera e in Egitto che stavolta ieri è stato già tre volte. Poi chi diste chine de nid, s'arravogliano spenid, un respiro e poi mi caccia tutto il pomeriggio in bacio. Come stessa a me dicendo, ma non ci vedo E non ci mena tutto quanto, a me, a signoria o sente. Mio caro Padre Eterno, signorina sta corrente di come è cambiata la gente. Ma come non ha avvertito che mo in do paraviso mi rumasano a salute. Stava a dire San Donato, che sta all'anagrafe impiegato, che mo io do 51 che non interessa più nessuno. Io da quella pic a pic non mi diventato ricco. A che si è confermato che sei soldi a fare peccato. Poi, comunque, fu già scritto che più presto un camal trascinda nel sacural che un ricco chi tornesse trascinda o paraviso. Anzi, o diavolo si lamenta Ca va abbascio troppa gente. E siccome stanno stritte e non sape dove lo va a mette, sta facendo un sì e non e mo mo vado 'o condono. E perciò, mio eterno Padre, dopo tutto questo quadro, io ti voglio domandare, sopra la terra c'è chaffè. Che giusto tutti sti guasti, solo un Cristo nella veste. Questo sorte di casine ce ne vogliono vendere. Oramai sti cristiani, forse è inutile della mano, si ricordano un Natale solamente che i regali. Non si pensa al paradiso, ma soltanto a fraternizza. E allora se c'ha fe, se sto mondo vuoi salvare, tu che sia che sei potente, asci tu personalmente, che si vede tutta la gente che tu esisti veramente, che sei tu che ci ha creato e che siamo tutti frati. Solo una cosa diciamo che è, che non ci vuole che cambiare la modestia e l'umiltà. E i figli sta apposta viene, che poterci vuole bene e che farci una abbrazzata perché siamo tutti frati. E sto bene un guerno un guerno, va dure con tutte le anni. Non capo, passata la festa, come a prima ognuno resta, che la superbia e l'arroganza è tanta cazzo di importanza. A proposito, mo che non mi regolo la fe, è una cosa che mi è stata proprio assai raccomandata. Vite tu ci trovare che la provincia di Barletta, a che si non torna entrato, tutto afflitto e sconsolato. E finito.